Whakamoemititia ia i runga i te tangi o te tētere Whakamoemititia ia i runga i te hātere i te hā Whakarongo e tāku tamaiti ki te ako a tōu pāpā Kaua hoki e whakarerea te ture a tōu pāpā Ka waiho hei whakapaipai ātaahua mō tōu ake henga. Hei mekameka whakapaipai mō tōu kaki e tāku tamaiti ki te whakawai a koe e te hunga hara kaua anō hoki e whakaae atu. I te tīmatanga te kupu i te Atua, te kupu ko te Atua, nō taua kupu i te Atua, nō tēnei kupu i te tīmatanga. Nāna nā mea katoa he hanga kāore tētahi me e kore te hanga e ia o ngā mea hangaia e ia. I a ia te ora ko toro, ko te māramatanga mō ngā tāngata katoa roto te pouri. Te māramatanga whiti ana i oi ki e mau te pouri karāri taingoa tapu. Āmine.